Okay lo semua, Bidayuh Rider, dan sekarang aku bersama dengan owner BMW ni, iaitu Mr. James. Hai. Alright. So hari ni kita akan buat in-depth review dan kita punya owner ni akan explain in detail lah. So James, boleh explain dengan in detail kah berkenaan dengan model yang ada di depan mata peminat sekarang? Okey, selamat pagi semua. Ini adalah model 2021. Okay. Fully convert kepada WSPK punya spek. So apa yang anda boleh nampak dari sini, fairing ini semua adalah carbon fiber, mulai dari ujung sini sampai ke depan, sampai ke dia punya fender pun juga carbon fiber. Brake sini pun kita tukar bagi GP4RX. Brake hose pun kita sudah tukar. Di sebelah sini adalah VSPR, salah satu brand yang sangat famous di market sementara waktu ini. Tayar juga kita pakai yang race tire sebab saya balut supaya tidak dikacau, tidak kena minyak. Exhaust kita pakai adalah AR full system dari depan sampai belakang. Brake hose dia pun sama juga kita tukar. Brembo original juga. Full race ini adalah ikut M1000 punya spek. Kerusi pun M package punya. Windshield ini pun special order dari WRS. Triple climb pun yang untuk pertandingan pakainya. Dan dengan motor ini kita akan match dengan salah satu shark helmet yang terbaru di market, Aero GP yang ada wing. Saya ada soalan loh. Yes. So sebab ni M1000 RR, adakah you kena ada special order kah? Ataupun dia memang available tu semua? Sebab ada kebanyakan model ni kan you kena pre-order, lepas tu dia macam limited quantity kan. So macam mana dengan model? Model ni sebenarnya memang limited. Okay. Bukan ada ready stock. Jadi model ni biasanya you kena order dalam 2-3 bulan. Kalau you lucky dalam 2-3 bulan. Kadang-kadang sampai 6 bulan. Untuk dapatkan model ini dalam setengah tahun memang boleh dapat, itu tidak jadi masalah. Tapi untuk upgrade ke ini punya spek, dia perlukan masa yang sangat-sangat panjang. Okay, faham. So dari segi servis, sebab kalau dekat Semenanjung kan senang, banyak dia punya service center. So macam mana pengalaman kalau nak servis BMW ni di Sarawak? Biasanya kebanyakan rider di Sarawak, BMW, mereka akan pergi ke authorized dealer. Okey. Pergi authorized dealer buat. Tapi bagi saya ada banyak BMW, jadi saya buat sendiri servis, saya buat sendiri reset, dan saya juga buat sendiri programming semua. So dari segi handling lah, so boleh komen sikit kah berkenaan dengan handling ni berbanding dengan model yang biasa macam HP4 ataupun model-model yang on the road punya tu lah? Kalau kita bandingkan dengan HP4 atau S1K yang lama, sebenarnya dia tak jauh beza. Okay. Bezanya di mana you mau pakai, bagaimana you pakai itu motor. Seperti last month saya pakai sebuah racer punya S1K 2025 terbaru di Sepang untuk SBR punya track day. Motor itu sebenarnya saya cuma nak rasa dia punya performance di dalam track, tapi tak sangka waktu saya masuk track, motor itu dia punya performance handling sangat sedap, sampai saya bukan saja boleh knee down, sikit lagi elbow down. So soalan terakhir lah, apa dia punya advantage ataupun disadvantage? Sebenarnya kalau dia nak cakap advantage sama disadvantage, model yang terbaru seperti ini dari 2019 ke atas kebanyakan elektronik. So segala detail kita boleh nampak dari display. Compare to dulu punya model, paling-paling kita dapat check light. Lepas tu kita tidak tahu apa dia punya issue, dia punya problem. So sekarang punya model lebih baik. Jadi itu kebaikannya. Lagipun dia datang dengan banyak respect. Respect ini lebih detail lah. So kalau beginner kan akan ada satu soalan orang biasa akan tanya, kalau beginner sesuai tak untuk bawa M1000 RR ni terus daripada CC kecil ke? Apa pendapat Cik James? Kalau sebagai seorang rider, biasanya saya recommend mereka pergi ke CC yang kecil dulu.
sesuaikan diri, tengok kemampuan diri sendiri juga. Jangan memaksa. Jadi untuk macam saya sendiri, saya pun pakai CC yang kecil dulu. Then you slowly upgrade. Bukan tidak boleh, dia boleh, cuma dia ambil masa. So technically dia macam tu lah. Ada memang banyak rider selalu tanya daripada CC kecil, bolehkah terus upgrade pergi 1000 cc? So macam yang Mr. James cakap lah, tak ada masalah. Cuma isu dia nanti, diorang akan ada kesukaran lah untuk belajar. Sebab satu yang susah pasal SBK ni adalah cara you nak handling power satu. Lepas tu dia punya berat. Lepas tu karakter dia memang sangat berlainan lah berbanding dengan 600 cc ke bawah. So that's why kita orang memang recommend lah kalau you orang nak upgrade motor. Dia bukan pasal duit saja, it's more about skill lah. So macam tu lah dia punya conclusion. So Mr. James, thank you for the interview. Thank you. Dan kita harap lepas ni kita boleh nampak apa ni, bawa banyak lagi lah model-model macam ni untuk dipertontonkan pada korang semua. Okay, so see you guys. Bidayo, bye.